zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuj yog lub 1 hlis xyoo 2021, vas thib 11 hnub no thiab. Txhua niaj txhua zaus luag tej ci ntses nyob rau hauv qhov cub noj, tsuas muaj txuas ntsaij los ci noj, tiam sis zaum no peb los ci ntses noj no peb kuj yog tias ci saum rooj mab noj. Nej puas kawm li peb, nej puas xyaum li peb thiab? Peb xuas lub no tshuab hluav taws xwb na. Lub no yog lub tshuab hluav taws os. Hmo no ib hmo txawv tshaj plaws thawj zaug. Cov ntses no tseem nti nti xwb, twb muab neeg de noj lawm thiab. Zoo li ntawd na kwv tij, hmo no nej los nrog peb noj thiab tshuav ib co npias nyob hauv tus noob xees tseem zaum no thiab. Peb kev noj kev haus thiab seb saib peb txoj kev lom zem mus zoo li cas rau li cas. Kuv xav tias cov ntses saum rooj mab no yeej hliv roj lawm thiab. Cia seb cov ntses saum lub rooj mab puas siav li cas. Ntses tseem nti nti xwb tiam sis ob sab tav twb siav lawm ces yuav de noj raws li ob sab tav thiab. Txog thaum tus ntses tuag lawm thiab kuv xav tias twb tshuav pob txha xwb. Nws zoo li ntawd na, tsis tau muab lub no rho coj los tshuab hluav taws ciaj mam qab coj los kib. Ib thi tshuab taws nej puas tau paub tshuab li peb tshuab li no na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Peb Hmoob nyob hauv nroog xab maim no peb tus mws thiab ces peb tshuab dab no xwb na. Tseem tshuav li plaub tsib lus ntses tseem tshuav tawm muaj li ib ob tug qhov no thiab na. Mas tseem rov qab coj los kib li qhov tus kwv no tsaws coj kib thiab. Hmo no peb noj li tsib lus pam duv saum lub rooj mab no. Twb yog siab tawv thiab kab noj cov no tsis pav tsis no. Pas xab las os. Nyob rau teb chaws Amelikas tias pas xab las yom. Ho peb teb chaws Nplog tias pam duv los. Noj cov pam duv phaj, yawg no tias nyob rau teb chaws Amelikas muab rooj mab coj los kib ntses noj ces yog pas xab las. Thawj zaug noj li no. Kuv yog muab lub no tshuab hluav taws xwb na kwv tij na. Mus qab, nej tom hab xooj tom nqa ib las npias los nqa ib taub roj rhiav ntxiv. Hais tias Yog mus tiv nij tib tau las tsis muaj nyiaj tiv nij roj rau cov roj no cas kib tau cov ntses no siav tshuav plaub lus no thiab nws. Kwv tij na, roj ces du lug muab hliv roj du lug rau saum no lawm thiab. Rooj mab kuj hnyiab tag. Hnub no kuv yog vas thib 11, lub 1 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv yog noj txawv kiag kiag nkaus, nej puas noj li peb noj? Kwv tij, peb ces noj li no xwb. No yog lub hab kho tsheb nyob rau lub zos Phaj Kheb thiab na. Tam sim hmo no peb kuj yog noj haus rau kawg kiag nkaus yeej vim tias noj tib qho no xwb na. Kwv tij na, nqa kos nqa roj los ntxiv. Ntses tawm zom zaws no los av no peb tsis tau khe no peb tseem tso phom xov tooj mab noj xwb, nej puas yog li peb no? Peb tseem tso xov tooj mab peb me noj lawm xwb lauj, tsis phais. Kuv ces ntshai li thiab lauj li no. Peb tus pas do do ntses nej tau paub, tus no yog tus pas do ntses saum rooj mab nej tau pom li no na. Kwv tij xyaum peb thiab, 2021 zoo no 2022 tuaj peb tseem noj haib tshaj qhov no ntxiv thiab na. Qhov no yog nyob rau teb chaws Xeev Khuam, lub Mws Noos Hej nroog Phaj Kheb, lub zos Phaj Kheb na no na. Peb los noj haus kuv tias tsim nyog kawg kiag nkaus thiab. Luag tej mas luag tej noj cuj mas noj rau tej nyuam tais me me, peb noj cuj peb noj rau rooj mab, luag noj cuj no noj nqaij qaib nqaij npua siav. Yog pov rau lub no tiag tiag, pov rau lub me no. Pov, tsis, saum koj mas tso tau, khu lub rooj mab tas tag kis tsis rau mov noj. Ces hliv roj ntxiv. Tsis dag na, tiag tiag na, ntsia rooj mab cov ntses haib mus no na. Koj saib no, twb tawm khiav na. Cov ntses tsis muaj kas phais na. Xuas hau riam dig ces coj mus rau saum rooj mab ces noj xwb na. 2021 no thawj thib yog tsaug zog kuv pom no xwb, kwv tij tsis ua li cas. Peb Hmoob tam sim peb vam meej lawm. Peb Hmoob tam sim peb vam meej ces peb noj li no xwb yog yom? Puas yog? Hmoob vam meej 2021 ces noj li no xwb los? Luag noj cwj los luag noj cov niam tais me me, peb Hmoob noj cwj peb noj rooj mab xwb. Yog lawm. Peb saib peb los noj cwj rooj mab xaus li no xwb. Muaj dab tsi peb sib ntsib daim tshiab tom ntej ntxiv na kwv tij. Xyoo 2022 thiab saib peb tseem noj puas txawv li qhov no ne. Yog rab diav coj los do, muaj diav muaj riam tib si. Peb yog noj noj tshaib tshaib plab thiab yuav mus noj thiab na, xaus li no na kwv tij na. Ib qho tshaib tshaib plab sis mas kuv los thaij no ces tsis muaj neeg hliv npias haus ces yuav mus haus npias na. Yog koj hliv roj koj ntxiv na. Diav dam kiag los. Ob, nej cov no mas. Yog hliv roj ntxiv rooj mab kub hnyiab tiag hos. Kwv tij na, los lom zem nrog peb na. Ua no peb kev lom zem heev na. Diav los dam tag thiab. Saib peb los noj ntses los xaus li no xwb, muaj dab tsi peb sib ntsib daim tshiab na kwv tij phooj ywg neej tsa. Yog Hmoob thoob qab ntuj tib si, peb sawv daws sib zam txim no yog Hmoob 2021 noj cwj pam thawj zaug xyoo 2021 na. Cia 2022 seb peb ho noj li cas ntxiv na. Kwv tij sib cog los saib xaus li no xwb, muaj dab tsi peb sib ntsib rau daim video tshiab tom ntej na.